Guwahati ni phai tongmani lama o, oro khaino aichuk bai muktwi nangjak jotono do. O ani cherai bo muktwi thuwi phai tra bo. O ma, ekdom ma bere jemon nokbar watwi phaima hai ta. Ek jhotkai ame jotto kisu ondokar wng thangkha. Pas palti jaga gari o kopal ani cherai te buhoro thangkha hinwi naitugo. Ang khai seat tola o. Ani cherai khe o yang janala khitajak ting tongwi kha. O khe ang naitugo yang khonwi phai bono wngbo khaikha ta. Norok koijona rok tongmani o jaga o? Ba, 70-80 jona rok no bere bisingo. Hao ba chukjak. Tam gari tongmani? Obo Night Super Sherwani. Oke, tam tam rok wnglai laikha. O, bokhorok rok. Bokhorok phatikha, khe ni kaisa burasani khe Shillong ni kamani bo khai, bo chakri khai tongo. Obo phatiya kono mokol mokol si, abere waisa phano bukung twibo thwi phaikha, khunju twi phaikha. Borok bo twlang thangkha, nus nuk diya bono khai. Norok no khai sabo o jaga twi phaikha tabuk? Chuno khai chini kaisa cherai chuno oroni tisa o akonoi. Ani cherai no bo bamwi akonoi wngbo oi tuk phaikha, boi rok tukjak phaimani. Norok miya gari kamani da naki? Miya gari kamani 2ta 10:13 o gari kakha chwng. Nwng khe nini cherai no twi phaimani hai da? Cherai tuk phaima ta. Nwng kami khe bo jaga? Ayang Nakphul, Nakasipara. Dolai? Dolai ta. Bwswk rok, mane, bwswk rok borok rok injure wngbai khna? Ba, wngkha na bere. Chwrai rok bo tongo na? Jotono, jotono wngkha. Tei kaisa kok hwnkhe, o driver rok lama rogo bwthagwi kunu. O latum bai o. Kunu drink rok 1.5 ghonta late khaikha borok. Aro chuwak rok akhorok nunglai khana. Aboni pore to je speed o gari chalok lai khe, aphuru no ang kiriwi bakha mithigwi tongkha, tini de mungsa wngnai, mungsa wngnai. O, oso somoi khe sojak tongkha ang bo. Aichuk phaising khe muktwi nang thangkha ta. Aphuru khe no bando wngkha. Mane muktwi thangso thangso phuru o gari accident wngkha na?